Kajingelang jongking nong hikai school SSE nagajala mekhlea borok kawai kabalong mentakasi kahinyo tarik unailar arajar arhusau Mount Hermon School Nongston kalarai man pelong no da kajing khi halor kimat jingdawa bafe kan tobru ya kajipun kiu tulab kinongelam jaga sengkele thu bakin aipor shwa ya ka sarkar hada bukut uni ubnai badala jaba ka sarkar kamle e ka sengkan pelong da kajing khi kabateng e kabanum kut shu lanuru Tat adu baka sarkar kanda aya gijing dawa jongki. Kinongiram jaga sengkele thu banadu kini panai kibladap kila persang banyak kendu ya umutri ramba kajela ukonda sangma hani kim layo la setia banyak kendu. Kikindo kila kila kendu tengru ya ba person tensang berang sembut menteri ramba andai la ban aya karai. Kumta kan dikajelang kila long mutakasi kila shim da karai. Aipo da sarkar hadu bakut unu benai. Wala da bakla bada da sarkar kamla banyak kendu kini ne ban. Snap ya gijing dawa jongki kan pelong baik da gijing. All Meghalaya SSS School Teachers Association working president, all governments SSS School Teachers Association president one, Agastani president one. Singa dikta macam government na sini salary ramko sini dorma habu bariatan ni kan lagi amat nak daska. Singa tahu besi semua orang pelaha government na singa dorma haramko usap sini bariat kerja. Tahu dikta macam singa yang apa ya jadi September jadi ketam geni tarikh singa sini honorable chief minister Sri Konrad K. Samana singa sini ultimatum ko sini memorandum ko singa ya undani isi pun government ko singa ko popular daska dikta mansa singa sini jakku di anirang ko government ko sako ratna skam sini tahu mata nang ingba dorma ko bariatan dirang ko dapat sina singa mandir apian baksa mulinga sarsim na sini dita tuk cape dita bersih suku kapna sepre dalu sini sini dong ingba dorma ko bariatan ko bacina Aru na leba singa talu lagi akan kata skilsem singa talu sini education minister sama rakam ini sama naba aru dengan tentang mansa di chief minister sir Chinsong naba singa president Chinsong naba singa sini lekar ko sepatah sini nama nama sepatah ya tahu sini dorma ko bariatan ini kan sini dorma ko bariatan ini singa tentang mansa singa mamang lagi ba kubik punga supunga sotok suku persen tapa persen no base kai singa bariatan ko singa kusiong ja singa cukup kan government ni pay structure base kai mana singa sini dorma ko bariatan macam apa Ongjaude singa mamang lagi ba government paksa ya ko ikut kata manjur atau kata manjur tahu singa Meghalaya sini patang macam mana ko tuai mana singa niat kata mana sini Meghalaya singa agama kategori teacher orang tu kan boleh tahu dorma ko bariatan ha dorma ko barian ko maksud ha dekat singa SSC teacher mamang Meghalaya mamang lagi ba singa sampai sini memang orang ko singa mau pulang ko gaji mau apa government gaji mau apa singa sini dorma orang ko bariatan ko mampu singa Ini kemen sini duko sini jakcik singa ni rangko dah orang kita macam government sini niat pacina sini ni mereka ni rangko niat pacina harakin sok kap pacina orang jauh dia cakap macam sini amsasta all Meghalaya SSC Teacher Association aro all Garuda SSC Teacher Association ni disebut singa state government ko jinseng tani ko buat singa propose ke mana ha decision arah mana ha singa kita sarang ni disebut singa sini nama kita ko dorma ko bariatan ko singa state government singa orang jaga cuma ode singa rakap jakku dia ni ko singa state government nakna singa yasan sekali kemudian ila penwai pengelang kajuni kaba nila kuat ka amsasta apesta leaders conference kadi kadi kasin kadi kedu jong ki nong kitkam ido alam jong ka agasta kini kai SC na po girls but ki amsasta kini kai ki ban nakasi health sukumen hakan ka sini ka bamata hakan ka nyutri pada pemai aranja apusau nila kuat ya kaji kedu across the state di Gilayon po yang ni Jerman lah kau pukul district jauh ke state Meghalaya. Nilai keren sebut ni kiai, nilai kecemut kaba kumsan kaba keren mentakasni kedai baik tang ni enhancement. Kaba ngim simla yo isu nadu sudah arjan kamreo. Hai kaba ni ki jindawa juni nadu usne arjan kendai. Kami berdam kaba di kaba ngila pensmo syaka surkar kedai kesatrik kedai August ngila pan enhancement. Nrai nak kalian sokar kam shimla respond kam shimla ai guna ijba. Nanta apa de sakawai pat kami berdam apo aja kan kesokar ke pemerintah nila ai nila pa hak akan beri August arah jara pusau sya UCM baru DCM. Nrai ya kini ki berdam ke jungiru nak kalian sokar khusus kapan kam ongi kam ti khusus ngapai. Ti mentau Islam Ngilatur seprang, paniada bandawai keju hikapang, kata pendidikan enhancement kepungsan ya. Tinggi hak apa itu baik-baik arah jalan pusau,
Nila shim ni kata karai ko sampai akaba nilale je hindu ya education minister ano rakam sangba but haka sini haka tika sini le hindu itu hapo champol hapo office itu nilai krem ham sampai haka badi ke enhancement ila dawa enhancement ka ba 4% ti shibon ki nilai krem pa education minister Henry nakali juku pada ulas komplek ba nagsara ikani hakasukar pada keren sini nama kan kita dawa joki ni KSI kalau berengkam bakal kum kejuya jo kapuon namar kador kamur jo kimar kimata kamar kimar bam kimar di ki along asya lasya ya katukusnem ka ba ngiyo ya kena semen ka ba kadu ausnem arja Henry